Ta Pasco madruga, pa 4:40 Central ta wordo notifica cu tin un hincamento na Pindastraat na Dakota. Ta asina cu ta bin e patruya ta bin encontra un hende homber, basta hoben, 27 aña mas o menos, na unda cu ta pafo di percela di cas, cu hinca na su curpa. Ta asina cu a pidi ambulance biaha mirando e situacion y na unda cu ambulance yega, stabilisa y bay cu ne. E ta critico pero stabil awo, cu esey nos por bisa. E caso tambe ta den investigacion, recherche di Playa tin ele, na unda cu mester pone man ariba e persona cu a haci e daño na e mucha homber aki. Ta laga investigacion, pues tin biaha ta hopi rumor, nan ta esunnan cu ta traha un scenario cu no ta, p'esey nos departamento di recherche ta yega einan, tambe un polis tecnico y forensico, na unda cu nan ta pone cuminsa cu investigacion pa sa papia cu tur hende rond y haya sa kico en berdad a tuma lugar. P'esey nos ta laga semper tin un momento cu nos bisa laga investigacion cana su caminda pa nos haya e berdad e ora.